Halló. Axel Freyr Harðarsson. Frá að kveikja á þér. Sverrir. Heyrir í þér. Halló. Halló. Sverrir, halló. 1, 2. 1, 2, 1, 2. Já. Svo þegar þú sleppur þínum. 1, 2, 1, 2. Já, það virkaði svo. 1, 2, 1, 2. Nice. 1, 2, 1, 2. Heyrist eitthvað í sándi? 1, 2. Heyrist í mér? Búp, búp, búp. Það koma línur. Er það mikið eftir á? Mikið eftir á. Góðan daginn. Góðan daginn. Komið það. Kom það að segja ná. Prófa off-pitch. Nei, ég setti það upp að kann ekki að stilla það. En við vissum það náttúrulega, það væri bátt þess. Ég er ekki enda búinn að heyra í honum góðan daginn.
Góðan daginn. Svo þeir eru ennþá hérna sparkandi á marki. Bjarni, halló. Hvenær sagðir þið heyrist eitthvað samt? Búm, þegar þú sagðir eitthvað svona, það er að koma nú. Velkomin á leik Fjölnis og Afturendingar að ræða síðari undanúrslita leik liðanna laust sæti í efstu deild að ári. Í byrjunni gestanna þar nummer 24 markvörður Jökull Andrésson, nummer 2 Gunnar Bergmann Sigmarsson, nummer 6 Aron Eli Sævarsson sem þriðji, nummer 7 Aron Jóhannsson, nummer 11 Arnór Gauti Ragnarsson, nummer 16 Bjartur Bjarni Kraftarsson, nummer 19 Sævar Atli Hugarsson, nummer 22 Óliver Björn Jensen, nummer 23 Sigurpall Merkar Pálsson, nummer 23 Björn Bjarnarsson og nummer 77 Rannar Snær Magnússon. Þorri Fjölnis. Nummer 26 Halldór Snær Georgsson markvörður. Nummer 3 Reynir Haraldsson. Nummer 4 Július Mar Júliusson. Nummer 5 Dagur Austmann Hilmarsson. Nummer 6 Sigurvin Reynisson. Nummer 7 Dagur Ingi Axelsson. Nummer 9 Máni Austmann Hilmarsson. Nummer 11 Jónatan Guðni Arnarsson. Nummer 14 Daniel Ingvar Ingvarsson. Nummer 22 Baldvin Þór Berntsen og nummer 29 fyrirliðinn Guðmundur Karl Guðmundsson. Þjálfarar liðanna þjálfari Fjölnis Úlfur Arnar Jökulsson og Magnús Már Einarsson þjálfari Afturendingar. Dómari leiksins Vilhjálmur Alvar Þórarinsson. Honum aðstoðar Ingvi Már Sigurðsson og Bryngeir Valdimarsson. Varadómari Pétur Guðmundsson og eftirlitsmaður knattspyrnusambandsins Jón Magnús Guðjónsson. Nú er þá helmingur áfram Fjölnis. Já, verið velkomin á lýsingu Fjölnis og Afturendingar í umspili bestu deildina. Ég heiti Gunnar Hrafn Arnarsson og með mér Sverrir Hermannsson. Þar við byrjunarlið heimamanna. Í marki Fjölnis Halldór Snær Georgsson, nummer 3 Reynir Haraldsson, nummer 4 Július Mar Júliusson, nummer 5 Dagur Austmann, nummer 6 Sigurvin Reynisson, nummer 7 Dagur Ingi Axelsson, nummer 9 Máni Austmann Hilmarsson, nummer 11 Jónatan Guðni Arnarsson, nummer 14 Daniel Ingvar Ingvarsson, nummer 22 Baldvin Berntsen og nummer 29 fyrirliði Fjölnis Guðmundur Karl Guðmundsson. Í liði gestanna í marki Jökull Andrésson,
Númer 2 Gunnar Bergmann Sigmarsson. Númer 6 Aron Eli Sævarsson, fyrirlið liðsins. Númer 7 Aron Jóhannsson. Númer 11 Arnór Gauti Ragnarsson. Númer 16 Bjartur Bjarmi Barkarsson. Númer 19 Sævar Atli Hugason. Númer 22 Ólafur Björn Jensen. Númer 23 Sigurpáll Melberg Pálsson. Númer 25 Georg Bjarnason. Númer 77 Hrannar Snær Magnús. Fjölnismenn eru hérna uppi vegg. Fyrirleikurinn fór 1-3 og er því undir mikilli pressu að koma marki sem fyrst. Hvernig líst þér á þetta, Sverrir? Þetta verður ekkert fallegra, Gunni. Það er viðaukunnir leika við okkur, þeir vita hversu stórt þetta er. Úlli sagðist alltaf pakka þeim saman, nánar tiltekið éta á Mosfellinga inn í dag. Og Gráars hjarta slær hart hérna í Voginum. Fjölnismenn sækja hérna marki fyrir liðs og Jökull slær boltann frá. Beggi. Dagur Östmann. Fyrir aftan. Dóri. Yfir Baldvin Berntsen. Já, Gunni, það er vel mætt inn í Vogin. Þetta verður ekkert stærra. Ekstra völlurinn. Hérna gerast draumarnir. Fjölnismenn þurfa að gera eins og þeir gerðu í deildinni. Vinna afturhaldingu 2 í röð. Og það með 2 mörkum senast. Draumandi geta gerst. Það er greinilega fullt af fólki fengið frí í vinnunni. Vel mætt hérna í Dalhúsin. Langur bolti fram. Fjölnismenn leika boltanum hérna, það var bolti. Bolti fyrir, Jökull slær þetta út. Góður bolti þarna frá Baldvinni. Þetta virkar ekki. Ég meina þegar Lísa tekur sem að horfa á hana.
Já, smá tæknilegur örðuleikar, við erum konur aftur inn í loftið. Smá taktilegir örðuleikar, en hverjum er ekki sama eða svona mikið undir? Jökull grípur þetta öruglega, stór og sterkur í teiknum. Vel gert hjá honum, kemur boltanum fljótt í leik. Aron með misjafnaða sendingu, Fjölnismenn vinna boltan. Júli Óskarssonur Vogsins með boltan, gefur hann á vin sinn, Baldvin. Maður sér það, Gunni, hvað er mikið spennust í leikmönnum. Þeir vita hvað er undir sæti í úrslitaleik í Pepsi-deildina. Vel gýriðar í þetta. Afturhending spilar hérna böllin. Langur bolti. Koma inn upp hægri kantinn. Bolti fyrir, Fjölnismenn stoppa þetta. Góð vörn. Lykillinn á Fjölnismönnum að halda aftur á sóknum Mosfellinga til þess að byrja með. Við finnum okkur takt sóknarlega sem hefur gengið bröðsögulega á Fjölni hingað til, eða allavega í seinni hluta mótsins. En í dag þá er þetta ný keppni og nýr dagur. Við sjáum hvað setur. Langur bolti hérna. Vel gert.
Æsilega varið hjá Aftureldingu. Sækja upp hægri kantinn. Og skot yfir. Vel varast af Fjölnismönnum. Það er mikilvægt fyrir Fjölnismenn að koma marki sem fyrst inn í markið. Heldur betur, 2 marka fórastar sem þau eru að vinna upp. Og það er í boði Dóra markvarðar sem varði vítaspyrnu á seinustu sekundu leiksins í Mosó. Það verður ansi brött brekka en Fjölnismenn vonin er allan til staðar. Greinilega ekki viðurkenndur bolti þarna. Það var vel bumpaði þennan. Hefjum við leikar aftur. Fjölnismenn byggjum sókn. Baldvin. Þeir voru Guðum að kalla það. Reynir fyrirgjöf. Aftureldingu verðst þessu vel. Við biðjumst afsökunar á tæknilegum örðuleikum í byrjun leiks, en núna ætti þetta allt að vera komið. Já, áhorfendur eru að njóta hérna fallegs fótbolta úr Voginum. Fallegasta place höfuðborgarsvæðisins. Þetta verður ekkert flottara. Og það er beinni á YouTube. Njótið bara vel. Júli. Dagur Austmann. Það voru Jónatan. Hárbolt yfir. Fínasta tilraun. Þetta er það sem Fjölnismenn þurfa að gera. Koma honum inn í teig, bomba þessu inn í markið og setja alveg pressu á Mosóbúa. Mosóbrósana. Það sem er búið að vera plaga Fjölnismenn er að koma boltanum í netið. Við erum búin að vera að fá góða sénsa í síðustu leikum en ekki náða að klára það nógu vel. En í dag er allavega tími til að gera betur. Algjörlega, við erum búin að vinna bara 1 leik á seinustu 5 meðan að Afturelding búin að vinna 4 á seinustu 5, þannig að hittin er allavega á Mosó megin. Aron með stungusendingu. Bolti fyrir. Hann rennur í gegn, Fjölnismenn vinna boltan. Missa boltanir á jafnóðum. Kantarar Fjölnis liggja hátt á vellinum, það var sækjandi sigur eins og eðli málsins samkvæmt. Fjölnismenn vinna boltan. Hár bolt á Dag. Fín barátta, Jökull öruggur. Koma hennar hratt upp á hægri kantinn. Kjörstöði hennar bolti fyrir. Fjölnismenn verjast. Hár bolti fyrir. Siglir hérna út af. Inga sem að Fjölnismenn eiga. Gumi Kalei. Afturelding. Stungusendingu sem að Dóri kemst í. Dagur Austmann.
Afturhending vinnur boltan. Baldvin með boltan á Daniel. Glæsilega gert. Daniel kominn inn að góða stöðu, bolti fyrir. Vá, Afturhending hreinsar. gott cutback af Daniel. Munu engu ná að fylla bóksið og setja hann inn. Og meðan í mann sendum við líka kveðið til Spánaríkis þar sem okkar áskærasti Gráðarsbúi liggur yfir skjánum, Andri G. Júli. Það er lítið opnurum vinna sem að Fjölnismenn fyrra. Baldvin yfir á Guðmakalla. Bolti fyrir! Og sjá þetta, þvílík markvarsla! Vá, Þvílík markvarsla á Jökli. góð varsla á Jökli. Vel gert. Sterkur, við erum búin að vinna boltan aftur. Sigurvin. Við erum brjóta þetta bak. Þetta var glæsilegt tilraun á Fjölnismönnum. Þau eru að gera sér líklega hérna. Liggja á Mosfellingum. Það er hreinsa. Afturhending. Það reynir að verjast. Afturhending. Boltinn út. Vel spilað. Hættaði ferðum. Verjast þessu vel. Þetta var hættuleg sókn. Fjölnismenn vinna innkast. Fyrir að færa liðið framar á völlinn. Mosóbrósar að sækja mikið á Reynir Haralds en hann hefur náðu að loka ágætlega enn í byrjuleiks. Mér líst vel á þessa byrjunina. Það er fyrir að detta inn mörk. Nýsefnur sending gerði á Baldvinni. Það er enga líkingunni, við fáum allavega engin mörk inn í voginn. Spýtjöfvelin með flotta útsendingunni yfir flottastu stúku landsins. Baldvin töltir hérna með boltan. Sigurvin sækir boltan. Reynir kemur bolta fyrir. Daniel ekkert á þetta, áfram með leikinn. Afturhendingu leysir vel úr þessu. Langur bolti yfir á vinstri kantinn. Fjölnismenn er búinn að koma sér vel tilbaka. Fínasta pressa hérna. Langur bolti og Arnór Gauti. Vel gert hjá Baldvin að það. Fjölnismenn sækja hérna upp hægri kantinn. Missa hérna boltan. Vel spilað í afturhendingu. Sækja hérna grimmt á Reyni. Alltaf upp hægri kantinn. Úff, og hætta hérna fyrir. Fjölnismenn leysa úr þessu. Þetta er aukarsmennan, nei, leikurinn heldur áfram.
Það er aðeins ekki nóg mikill hraði í þessum sóknarþungaða Fjölnismönnum. Þeir eru að stilla þessu rólega hérna upp. Við þurfum að vera svolítið beinskettari. Boltinn upp. Rástaður. Í fyrir leiknum þegar Afturelding heimsótti Fjölni þá var Jökull ekki í markinu. Þann leiknum Fjölnis með 2-0. Það er úrslitin sem við þurfum allan að fá til að koma þessu í framlíkingu. Þeir missa hérna boltan. Stunga. Góð stunga. Það verður ekkert úr þessu. Eins og frægt er orðið, það var Elmar Kotić, leikmaður Aftureldingar í banni í þessu leik. Og þeir allra viltu segja að sé að viljum gert. Og Úli þjálfari Fjölnis var ekki ánægður með þetta og sagði að við ætluðum að slátra þeim í dag. Þannig að það er allan að blóð á tönnum Fjölnismanna. Gauti sterkur, fær boltann hérna upp hægra kantinn. Fáar treyjur í tegur rólega og Afturelding stöðum þetta. Stungustendingin upp fyrir og skot. Hættulegu bolti fyrir. Þarna vantaði bara grimman sóknarmann. Afturelding búinn að ná góðum tökum að leiknum en það segja þessu tíu. Tengja sóknina og sendingar. Þeir gera árás. Vel spilað. Hrannar Snær skiptir hérna yfir á vinstri kantinn. Fjölnismenn sækja hérna rætt upp. Árbolti. Það er létt fyrir Mosfellinga að verjast þessu. Þar að dans hérna. Fjölnismenn vinnur boltan. Daniel. Býður eftir Reynir Haralds. Setur hann út á Sigurvin. Fjölnismenn spila svolítið tilbaka, gerist hægt. Mosfellingar er að ná að fara vel tilbaka með allt liðið sitt og eru bara með 11 menn tilbaka. Árbolti fyrir, skalla fyrir og Jökull stæðir þetta yfir í horn. Það er dæmt rángstað. Það er að færa stemning í stúkuna, það eru trommur og stuð frá báðum stuðningsmannaklúbunum. Það var auglýst eftir gulu þrumunum við heyrðum nú vera mætt. Þruman er mætt og þetta er flottasta stuðningsmannasveit landsins þegar hún fer í gang. Bomban gaf henni falllengur en það er greinlega, það þarf stundum að pota í fólk til að koma í gang. Já, við höfum áður spjaldað þann útvarpsþátt, gula spjaldið. Þeir eru greinlega ekki hrifnir að grafa ásmönnum. Hérna eru loftumleikar, Fjölnismenn vinna boltann hérna. Dagur Ingi með boltann, leggur hún út. Hár bolti fyrir.
Hættuleg tækifæri hérna. Afturlíki kemur hann upp eftir. Upp hægri kantinn eins og þeir eru að sækja grimmt. Já, það er bara sótt upp þetta hægra megin. Glæsilega skot á Arnór Gauti og Dóri ver vel. Vá, vel gert á Dóra. Þetta getur verið hans seinasti leikur, en sögur segja hann sé á leiðinni í Vesturbæinn. Það er alls konar sögur. Það vilja öll hitustu liðin eru að beygast markmenn og miðverðina. Já, það er bara spurning hvort að það umtalaða lið verði bara með þá Fjölni í lengjudeildinni ef vel gengur ekki enn í dag. Júli biður mennum að fara framar. Það þarf að gerast hraðar. Reynir, langur bolti. Dagur Ingi rennur honum út. Daniel bolta fyrir, skallað í burtu. Boltinn út. Hálbolti fyrir og Fjölnismenn skalla þetta framhjá. Þeir ætla að beita háum boltum í dag. Já, síðan eiga Fjölnismenn líka Axel og Rafael á bekknum. Þeir vita að þeir þurfa að sækja 2 mörk og þau verða að koma einhvern veginn. Hvort þeir koma á bekknum eða ekki, það skiptir ekki máli. Gula blokkin í Folda er í mynd. Þetta er einn fallegasta bygging landsins. Finnir á innkast. Reynir Haralds, breiðhyltingurinn Geði, sem er núna orðinn einn af okkar dáðustu sonum í Voginum. Hann er búinn að vera mikið hérna í Sviðsljósunum. Mikið sótt á hann. Sigurvin. Boltan fyrir hérna. Góður bolti á Sigurvin. Daniel nær ekki koma á boltanum almennilega fyrir. Jökull grípur þetta örugglega. Fjölnismenn pressa vel en áttur ykkur vinna boltan eða dæmt aukaspyrna. Eins og áður við komið fram reyndar í útsendingunni þá töpuðu afturleikamenn þessum 2 leikjum sem fórum með liðana í venjulegu deildakeppninni. Það er náttúrulega erfitt fyrir Mosfell að koma inn í gráin. Þetta er svo stór klúbbur og erfitt fyrir að koma eitthvað. Grasi er okkar vinnur. Glæsilega barist af Fjölnismönnum. Daniel vinnur fáum með innkast. Fjölnismenn byggja upp svo afturhending verst vel hérna. Hárbolti. Nei! Skemmtileg tilraun hjá Baldvin Bernt. Sá að Jökull var ekki alveg vakandi í markinu. Við vitum að hann getur tekið góð langskot. Svo er Skrýmer hérna á móti Þórsurum. Það var rosalegt. Þetta var skemmtileg tilraun. Og væntanlega einn besta sleggjan í deildinni. Það er enn eitt innkasti sem Fjölnismenn fá hérna. Baldvin, hárbolti. Fjölnismenn ná þessu. Vel hart sótt á honum.
Leysir boltann. Spilin á miðju. Tilbaka. Já, vel gert. Boltinn fyrir. Þeir standa vel vörnina. Vinnur boltann aftur Fjölnismenn. Hár bolti frá Guðma Kalla. Þeir éta þessa bolta. Sækja hennar hratt. Komnir hérna í góða stöðu. Vel gert. Glæsilegu varnarleikur. Þetta er vel varist. Nú vörn í sókn. Daniel með misjafna sendingu sem Jökull tekur. Varnir báða liða búið að halda vel. Ekkert búið að hrista alveg nógu vel upp í þessu. Þeir reyna að prjóna sig henni í gegn. En fullt af gulum treyjum sem stöðvar þetta. Missa boltan jafnfljótt og aftur því spila tilbaka. Leysa vel úr þessu og þeir eru brotið á Mosó bróðurum. Þessi leikmennum mun aldrei gleyma þessu degi. Aðstæðarendur fyrirmyndar í Voginum. Sól og sumar inn í lok september á Íslandi. Það gerist ekki betra. Langur bolti hérna upp. Dóri stöðar. Setur hann innkast. Georg Bjarnason með innkastið hérna. Og boltinn fyrir. Fjölnismenn skalla þetta í burtu. Georg með innkastið. Boltan fyrir. Lélegu boltið og ennetið innkastið. Það búið að vera nóg að innkastum í þessu leik. Boltið mikið úr leik. Fjarma að Reyni Haralds og félögum. Það er komið að prófa hingandinn. Skýlir boltanum út af.
Útsendingunni barst bréf úr Vesturbænum að það var frá góðum dreng. Búið að lagfæra klukkuna. Já, nú ætti þetta að vera allt í toppmálum. Við biðjumst enn og aftur ásökunar á þessum tæknilegum örðugleikum. Mennindi setti að vera í vesinni en þetta er að koma til. Afturlíku færi en aukaspinnu við miðjuna. Komur í góða stöðuna. Leikum vinstri kantinn. Vel varast í Fjölnismönnum. Spila tilbaka. Vel gert. Frábærlega gert. Leikur á Mosfellingana. En eru lengi aðeins og missi boltan. Dómari dæmir ekki neitt, þetta leit nú ekki vel út enn úr blaðamannastúkunni. Við reynum að koma boltanum á kantinn. Mosfellingar snúa vörn í sókn. Þetta eru Búið að tíunda lítill fyrirháleikur og lítið gest allavega, engin dauðafæri. Hvorugt liðið búið að setja markseind á leikinn. Og er að spilast nákvæmlega eins og Mosfellingar vilja. Það er Fjölnismenn að ekki ná að sækja neitt að viti. Baldvin yfir á Daniel. Fjölnismenn reyna að þræða sig henni í gegn. Hreinsa boltan hérna og Fjölnismenn fá hornspyrnu. Nú þarf að koma turnunum inn í teginn. Það væri gífurlega mikilvægt fyrir Fjölnismenn að ná einu marki í fyrri hálfleik. Ásaldingar hreinsa. Klaufalega gert hérna maður og mann. Fjölnismenn verjast þessu. Spila tilbaka. Vel gert hjá Júla. Getum gull fyrir með. Daniel. Leikið með boltan. Yfir Sigurvin. Mosfellingar sækja hennu. Aron og Aron. Glæsilegur varnarleikur. Góður varnarleikur. Þarna er verið að spjálta Fjölnismann. Þetta er Sigurvin Reynisson sem er að fá gott spjald.
Gumi Kalli. Þetta er mjög hægt, létt fyrir Mosfellinga að verjast þessu. Það er engin ákæf í þessu. Aukaspyrna hérna, eða innkast sem að Afturelding fær. Arnór Gauti, vel spilað. Arnór Gauti, kemur boltanum fyrir og Fjölnismenn verjast þessu. Hreinsa í innkast. Þeir eru að gera sig hættulega hana. Það þarf að komast miklu meiri ákafa í sóknarleik Fjölnis, meiri hraði. Þetta er allt of fyrirsjáanlegt og hægt. Já, væri ekki ólíklegt að Óli... Hvað er að gerast þarna? Fjölnismaður liggur þarna. Óli hlýtur að byrja að huga einhverjum skiptingum, hleypa Axel inn eða eitthvað svoleiðis. Við höfum náttúrulega gamla vangjamanninn inni líka. Ég sá ekki hvað gerist þarna, hverju Fjölnismaðurinn liggur. Nei, hrundið þarna niður. Áfram með leikinn. Það fáum við loksins leikinn í gang. Hár bolti fyrir. Lítil hætta þessu. Fjölnismenn spilur þessu. Langur bolti fram. Þarna er engin gul treyja. Gumi Kalli er Sigurvin. Sigurvin mun ekki taka þátt í úrslitaleiknum með Fjölnismenn koma þangað út af gulaspjaldinu. Hérna kemur Afturelding, hægri kantinn. Stórhættuleg staða. Hvað gerir hann? Þetta rennur út í sandinn. Fjölnismenn sækja hratt. Fyrir áleikur að klárast þetta og hvorugt liður sett marksetningin. Stefnir í 0-0 í hálfleik. Já, dómari leiksins, Vilhjálmur Alvar flautar hér til hálfleiks. Já, liðið Aftureldingar getur gengið, sáttir til hálfleiks. Já, það er eitthvað mikið sem það er að breytast hjá Fjölnismönnum eða ætla að sækja þessi 2 mörk. Þeir eru ekki verið líklegir inn í fyrri hálfleik og Úlli væntanlega ekki sáttur með sóknarleik liðsins. Við sjáum hvað setur í seinni hálfleik.
Já, verið velkomin inn í seinni hálfleik leik Fjölnis og Aftureldingar. Afturelding byrjar þetta af krafti. Og Fjölnir fær markspyrnu. Fjölnir gerir breytingu á sínu liði. Bjarni Þór Hafsteinn kom inn á fyrir dag, Inga Axelsson. Kom ekki mikið úr sóknarleik dagsninga í dag. Við vorum að Bjarni Þór Hafsteinn komi með meiri krafti í þetta. Fjölnismenn þurfa að fá mark hérna snemma í þessum hálfleik til að gera alvöru allu að þessu. Stungusendingin upp kantinn. Rúlar hérna út fyrir. Sama kjarta í gangi. Inga sem Fjölnismenn eiga. Vinum hérna hornspyrnu. Nýta þessi föstu leikadri. Bolti fyrir, slöpp spyrna, önnur tilraun. Já, Jökull grípur hann örugglega. Hvað segir hvað þurfa Fjölnismenn að gera núna? Það þarf ýmislegt að gerast. Bjarni Þór Hafsteins kominn inn á og við þurfum að ná upp ykkur alvöru tempó hérna. Við höfum ekkert náð að brauka Mosfellinga og við sjáum hvað setur. Það er allavega eitthvað að gera svo Fjölnismenn ætla að fara í bestu deildina. Meðan sækir Fjölnismenn. Misjafnað skot hérna, langskot frá Fjölnismönnum. Það var lítið markvert sem gerðist í fyrri hálfleik sem að tala um. Fjölnismenn fengu 2 gul spjöld. Já, eiginlega bara skrítið að vera vitni að þessum fyrri hálfleik með hvað er mikið undir hérna. Mosfellinga alveg að drepa sóknarleik Fjölnis sem er reynda búinn að vera frekar slakur síðustu leikjum og hefur gengið illa á Fjölni síðustu 10 leiki. Svo þeir þurfa að finna eitthvað ekstra hérna. Þeir ætla að mæta Keflvíkingum á laugardaginn á Laugardalsvellinum. Kraftaveikin geta gerst og ÍR-ingar voru nú komnir 3-0 yfir á móti Keflavík eftir 20 mínútur og það út auðvelli. Svo Fjölnismenn eiga ekkert að gefast upp hér. Gerist Fjölnismaðurinn brotlegur. Vildi vel á eftir. Jæja, nú getur leikurinn haldið áfram. Segðu, hvað myndirðu giska á að vera margir inn í stúkunni? Þetta er gamli þúsugallinn, það hljóta að vera 1000 manns inn í Voginum. Það er allavega engar afsakanir enn í dag. Það er mánudagur, fallegu dagurinn í Grafarvoginum. Fólk er í góðum gír, góður leikur. Við elskum þetta. Já, gott að afsökun til að fara fyrir úr vinnunni. Sleppa trafíkina. Já, Aftur því kemur hann upp. Fjölnismenn loka. Skipta hann yfir. Fjölnismenn leysa vel úr þessu. Fjölnismenn eru líka með sterka sóknarmenn á bæknum og við getum hvað Rafael getur komið inn á. Rafael búinn að vera heitur, sett hann í fyrsta leik þegar hann kom
komin í liðið frá Vængjárum og Axel líka á bekknum sem er snaggaralegu leikmaður og getur gert usla í varnarleik Mosfellinga ef svo ber undir. Þetta komið Fjölnismenn, Daniel. Mosfellinga vinna boltan, sækir hratt. Fjölnismenn leysa vel úr þessu. Aron Eli leitar að samherja. Mosfellinga gerist þeir brotlegir. Hér gerast hlutinir hægt. Arfarslög sending. Mosfellinga sækja hérna hratt á Fjölnismenn. Ekki mikið fallegt spil hérna í augnablikinu. Nei, þessi fyrirháleikur byrja bara nákvæmlega eins og seinni hálfleikur segi eins og fyrirháleikur spilaðist. Ekkert að gerast. Í þessari stöðu líður Mosfellingunum vel. Þeir eru að gera bara mjög vel í að fara tilbaka. Þeir fara tilbaka með all liðið og eru Fjölnismenn engin svöru þessu frá Mosfellingum. Hérna er fín þræðing. Fjölnismenn fá hornspyrnu. Við þurfum að fá betri spyrnu. Drífum við fyrsta mann. Það eru mörk í klettunum, segja menn. Arfarslög hornspyrna. Arfarslög hornspyrna hjá Fjölnismönnum, drífa ekki yfir fyrsta mann. Maður þarf að gera betur í þessari stöðu. Við þurfum greinilega að fá Sölva Geir Ottesen til að stilla upp í först leikatriði fyrir okkur. Það væri flott ef hann hefði gefið sér ferðin í voginn og stillt þessu. Ekkert kom út úr förstu leikatriðum, hvorki frá Mosfellingum eða Gráarsbúum. Óli Óla er greinilega ekki búinn að fara nógu vel yfir þetta. Úli náttúrulega fyrirvændi þjálfari Aftureldingar. Mikla tilfinningar í spilunum. Hann vesla vist í Krónunni í Mosó líka. Já, flott búð þar. Þú á ekki breyk í Grafarvogi því hann, það er annað mál. Gráarsbúar sækja hérna átt að rimakörunu sem er þeirra upp á staða. Þarna hafa komið falleg mörk. Í hinn áttina horfum við fótakörið. Mosó ekki að sækja hérna. Aron leitar út. Já, hann sækir hann uppkattinn, kemur boltanum fyrir. Þar er engin rauð treyjan, upp á seinni passa. Hættulegt færið þarna. Rennir sér eftir boltanum en nær hann ekki, þarna voru Fjölnismenn heppnir. Og það er skjátast ekki að var þetta Mosfellingur sem var fyrir boltanum hann. Boltinn á leiðinni að markmanni Dóra.
Hvað heldur Óli býði lengi með skipningarnar? Það veit það ekki, Úlli þarf eitthvað að gera, það er ekkert breyst inn í seinni hálfleik. Mosfellingar eru að loka gífurlega vel á Fjölnismenn og eru að spila þetta bara, leikurinn að spilast nákvæmlega eins og Mosfellingar vilja það. Árbolti fyrir. Fjölnismenn á honum, komur fyrir. Og Darra Dansov, það færi! Og hann rennur í gegnum alla pakkan. Og skot, Sigurvin með skoti yfir. Vá, þetta var Fjölnismaður sem sýndist að hafa haldið að hann væri rángstæðu, hann bakkaði út úr þessu. Þetta var hættuleg sókn, náðum aðeins að opna Mosfellinga hana. Sigurvin með fínu færi en skotið geigaði. Fjölnismenn gerast brotlegir en að aðeins vera ít í bakið. Það er ekki leyfilegt. Það væri gaman að fólki í spjallinu myndi gíska á úrslit. Arnór Gauti. Já, maður fréttir að tæknimenni, það er búið að vera líflegt spjall á spjallborðinu á YouTube. Við viljum meiri hita í þetta. Það eru vinnaðinn á hornspyrnu. Fýtt bolti, Gummi Galli skallar þetta frá. Skallar tennis í teignum. Mosfellingar taka þetta niður, Fjölnismenn hreinsa. Vel gert, frábærlega gert. Fjölnismenn stöðu þetta, þú verður snöggir að snúa vörn í sókn. Og fá að gula treyjur hérna. Þau leysa úr þessu og Fjölnismenn fá aukaspyrnu. Eins og oft aðra í leiknum, Mosfellingar gífurlega fljótið tilbaka. Ég er bara eitthvað að bulla, þetta var bara innkast. Ekki lengi að missa boltan. Mosfellingar sækja hérna snúkusendingu Arnór Gauta. Og Arnór Gauti. Það kemur boltanum út. Fjölnismenn ná að verjast þessu. Það er alltaf hætta þegar Arnór Gauti fær boltan. Gífurlega sterkur leikmaður Arnór Gauti og alltaf hætta þegar hann er með boltan hann í teignum. Mosfellingar fá hornspyrnu. Þjarma núna Fjölnismönnum. Núna fer þetta að vera spurning, eru Fjölnismenn tilbúinir í þetta? Vilja þeir gefa allt í og sækja 2 mörk á Mosfellinga? Þetta er erfitt og hefur ekki gengið upp hingað til leiknum. Já, maður vil bara sjá breytingar, bara taka stórar áhættur hérna núna. Það er ekkert að, við getum ekki að bíða of lengi með að taka áhættuna. Bara gung-hó. Það er eina sem er í boði fyrir Fjölnismenn, það er bara gung-hó. Mosfellingar hafa spilanarleik vel, halda aftan á Fjölnum. Bolti. Þetta eru þægilegi boltar. Hálftími eftir af þessum leik. Hárbolti sem rennir bara í aftur fyrir markið og markspyrna.
Mosfellingar hafa greinilega lært eitthvað eftir verður í þessari sömu úrslitakeppni í fyrra, eftir grátlegt, hvað hefur að segja, eftir að Skagamenn fóru og tóku yfir toppinn. Fjölnismenn fóru reynda líka í úrslitakeppninni, tóku yfir Vestra í fyrstu umferð, komist í úrslitaleikinn. Því miður stefnir allt í það hérna, það er ekki búið að gera sér líklega við markið. Nei. Og það er ótrúlegt á þessum tíma, þetta er lok september, sem við erum að horfa á þennan leik. Fjölnismenn voru lengi talin vera mjög líklega til þess að bara pakka deildinni saman og Mosfellingar byrjuðu deildinni ekki vel. En eru náttúrulega leikar sér á Gráarsbúum. Bolti fyrir, Fjölnismenn stöða þetta. Og svo líka í góðri stöðu hérna. Hún á ekki að gera sem mat á þessu. Sævar Atli. Fjölnismenn er að gera breytingu á liði sínu. Rafael Máni Þrastarsson er að koma inn á fyrir Sigurður Einarsson. Það er meiri sóknarþungi í þessu. Þetta líst mér vel á. Úlli treystir á unga drenginn, sá er efnilegur, kemur úr vængi Júpiters. Þetta er að vera að pakka þriðjudeildinni saman. Getur hann gert eitthvað hérna í Voginum í stóra sviðinu? Það er spurning. Þeir spila hérna hægt. Það verðst þessu vel. Við verðum að spila mikið boltan tilbaka. Það stefnir alltaf Afturelding ætlar að mæta Keflvíkingum á Laugardalsvelli. Boltinn hérna á kantinn, boltinn fyrir, vel varist. Það var fín fyrirgjöf á Fjölnismönnum. Og komið tíma góða hornspyrnu. Fyrir. Gummi Kalli. Tvær tilraunir hérna. Mosfellingar verjast þessu vel. Góður bolti fyrir. Þetta er betra. Hár bolti fram og þetta fyrir lúkunur á Jökli. Jökull búinn að vera með allt í TSG-ðan í marki Aftureldingamanna. Einhver leikmaður Aftureldingar liggur orðið fyrir Njarski. Þetta var fín tilraun sem Gummi Kalli fekk þarna í tvígang. Það er mikill baráttugur í liði Aftureldingar og þau fleygðu sér hana fyrir boltan í bæði skiptin. Mosfellingar líka mjög ánægðir með sitt lið. Þeir eru að verjast öllum sóknartilraunum Fjölnismanna gífurlega vel og endir staðan 0-0 og ekkert í kort á Fjölnismenn sem var að setja 2 mörk á. Jæja, það
Það virðist verið í lagi með manninn. Þú að tjast hann til. Höldum leik áfram. Mosfeldingar þurfa ekkert að flýta sér, tíminn vinnur með þeim. Fjölnismenn fá innkast. Bóttinn inn á miðjuna. Mosfeldingar loka vel hérna. Lítið á opnunum að myndast. Langur bolti. Létt að verjast þessu en Fjölnir vinnur sæti boltan. Kemur boltanum inn á hægra megin. Dagum bolta fyrir. Og svo langskot sem að fer í afturlið. Langur bolti. Fjölnismenn ná boltanum. Það er að dansa í teignum. En Mosfeldingar reynsa. Glæsilegur varnarleikur hjá þeim. Fjölnismenn sækja tveir hérna á kantinn. Langur bolti fyrir. Fít bolti fyrir. Eins og fyrr. Kemur ekkert út úr þessu. Bolti fyrir. Það er verjast þessu. Alltaf rauð treyja sem kemur í veg fyrir þetta. Fullt bóks af rauðum treyjum. Það er okkur með orðið fyrir Njarski. Nú á að láta klukkuna renna út. Já, klukkan er besti vinnur Mosfeldinga núna og þeir veit alveg hvað er að gera. Já, Fjölnismenn er að gera hérna breytingur sem er ekki Axel að koma inn á. Axel Freyr Harðarsson kemur inn á fyrir Jónatan Guðna. Það getur Axel Freyr er svona leikmaður sem getur brotið. Alltaf inn á ef það þurfti einhvern meira þunga í sóknarleikin. Axel var gífurlega góður á fyrri hluta tímabilsins og getur gert galdra ef svoleiðis ber undir. Hann er aftur líka komin í góða stöðu. Skotamarki. Fjölnismenn verjast þessu vel. Fjölnismenn breytingu á Una. Þetta fór leikmaður inn á 11, Jónatan Guðni Arnarsson og Innsson nr. 10, Axel Freyr Harðarsson. Nú geta þær spila bara rólega. Fjölnismenn þurfa að pressa. Langur bolti. Dóri fær þennan bara í lappir. Og geta Fjölnismenn fara að sækja. Afturning pakkar niður. Vel gert. Þeir eru tækifæri. Stungusending en þeir ná að verjast þessu vel. Vel gert hérna varnarmanni Mosfeldinga. Hann er að slengja fótnum í boltan og varði ekkert út úr þessu.
Hér er aukaspyrna réttilega dæmt. Úli er búinn að setja alla sína hættulegustu sóknarmenn inn sem voru á bekknum. Jökull tekur þér góðan tíma í þetta. Já, Gunni, núna eru 20 mínútur eftir. Lítið eftir fyrir Fjölnismenn. Mosfellingar eru ánægðir með stöðuna. Þeir eru með þennan leik í algjöru teskið og spila þennan leik virkilega vel. Aron Eli, Arna Gauta. Fjölnismenn vinna boltann strax. Þeir eru að spila fljótt upp völlinn. Þeir eru snöggir að koma sér í góða stöðu. Mosfellingar, langur bolti. Þeir eru komin góð staða. Axel, boltinn út, boltinn inn teig. Þetta er misjafnu spyrna sem fer fyrir markið. Arfarslög spyrna fyrir markið. Það gengur lítið upp þessa stundina. Gengur ekkert upp, þetta er bara saga leiksins. Það hefur ekkert náðist að byggja upp einhver alvöru sóknarþunga á Mosfellinga og þeim líður vel þarna aftast. Það verður bara að segjast alveg eins og er. Langur bolti. Varnarmenn Fjölnis vinna annar bolta. Langur bolti bara á engan. Arfaslagt. Fjölnismenn vinna boltan. En tapar um jafnúðum. Mikið vonbrigði Gunni fyrir Gráarsbúa að horfa upp á Fjölnismenn, ekki gefa afturhaldingu allavega aðeins meiri leikina. Þurfum að setja allt í þetta ef vel á að fara. Það lítur ekki vel út. Það koma Fjölnismenn. Þröngt. Og Fjölnismenn brjóta aftur. Það er bara eitt mark til að splundra þessu upp, koma þessu í smá stuð. Algjörlega, það þarf eitthvað að gerast allavega. Það er ekkert í kortunum sem segir það að Fjölnir sé að fara að setja á. Afturhalding með eða bara skólabókardæmi um hvernig á að verjast í svona leik, í úrslitaleik, þar sem þeir eru með forystuna. Þeir eru að kenna ungu krökkunum hvernig á að gera þetta. Við þurfum kraftaverk í Vogin. Það var síðasta korteri. Við þurfum kraftaverk. Afturhalding vinnur boltanina. Vel gert. Snýr Fjölnismenn, þeir leita tilbaka. Og maður segja að þetta sé bara svæfing af gamla skólanum frá Mosfellingum. Þeir eru að finna plásina. Góð sending.
Þeir leita tilbaka. Stungusending. Vel gert hjá Aftureldingu. Hér er samstuð og Aftureldingar dettur. Þetta er leikaraskapur. Dæmi brot á leikaraskap á Aftureldingamenn. Þau voru að blaðamannastokkurinn leitu út að vera snerting en greinilega ekki að mati dómara leiksins. Hrannar Snær Magnússon fær gult spjald hérna fyrir dífu að mati William, dómara leiksins. Lítil þolinmæði fyrir dífum. Það er gott. Við sjáum hérna Úlli er með fund hérna við hliðarlínuna. Hvað dregur úr pokanum sínum. Mikið stopp núna í leiknum. Vilhjálmur er þarna með rétt ákvörðun. Gult spjald á Mosfell líka á að dívan. Var Úlli að gera þarna skiptingu Gunni, ég sá það ekki. Ég held að það er bara verið liðsfundur. Þá leggja Fjölnismenn á stað í sókn. Þetta er bara saga leiksins. Afturelding með fullt bóks á rauðum terjum. Fjölnismenn reyna að gera eitthvað að viti. Vel gert. Fjölnismenn vinna boltan. Fín staða hérna á Reynir Hals. Reynir misheppnað skot langt yfir. Jökull tekur hana snöggt. Fjölnismenn konum með boltan. Stillu upp í enn eina sóknina. Dóri Bakar. Við erum að spila í lappir frá markmanni. Það er það sem við höfum verið að gera í sumar. Vel leyst hjá Fjölnismönnum. Fjölnismenn spila tilbaka inn á miðjuna. Þetta er vel gert. Hár bolti fyrir. Skalli út af. Fjölnismenn fá hornspyrnu. Já, nú þurfum við góða spyrnu. Bolti fyrir. Vel gert, Jökull slæri til burtu. Ágætisbolti. Jökull búinn að vera hrikalega sterkur í dag. Hann er eins og kóngur ríkisinu í teiknum. Og örugglega besti markmaður þessar deildar. Það er núna Fjölnismaður sem situr eftir. Við höfum enga tíma. Dagur Austmann liggur niðri. Fjölnismenn á engan tíma í að þeir eru allavega ekki að tefja, þannig að Aftureldingamenn eru örugglega gífurlega ánægðir með þetta. Það liggur hérna eftir samstuð við Jökul. Það er ekki gott að fá hann á sig. Það vill enginn. Nei, það er alveg Jökull úr Mosfellsdalnum.
Þetta Dagur hristi þetta af sér. Og boltinn er kominn í leik. Dagur komir inn á, heldur hausinn. Já. Vonum að það sé í lagi með hann. Mikill hiti hérna fyrir utan blaðamannastúkuna. Gengur ekkert upp á Fjölnismenn um stundina og lítur út fyrir að þeir hafa nánast bara gefist upp hérna. En það er kortið til stefnu og það er ýmislegt sem getur gerst. Já, Gumi Kalli. Þeir vinna boltan Mosfellingar, snúa vörn í sókn. Missa hann jafnóðum. Dóri spilar út. Langur bolti, eitthvað sem er búið að gerast mikið í þessu leik. Þetta eru vonlausir boltar. Mosfellingar verjast þessu. Þetta er mjög auðvelt að verjast þessu. Ég held að Maggi þjálfari Aftureldingar verður í hæstu hæðum eftir hennar leik eftir að spila svona áfram. Já, hann er bara eins og spákona. Ótrúlega vel settur upp leikur hjá Aftureldingamönnum. Og staðan í raun og veru bara verðskutu 0-0. Það hefur ekkert gerst í þessu leik. Allar sóknarlótur Fjölnis verið drepnað niður. Það er engin efast þessa ákvörðun að Elmar hafi tekið banni á sig í þessum leik. Nei. Það var raun og veru bara fullkomin ákvörðun. Þetta er rangstaða. Arnór Guðmundur dæmdur rangstaðar. Fjölnismenn að flýta sér það. Það var mikið hlegið eftir það en það virðist vera að Mosfellingar er alltaf seinasta láturinn. Fjölnir kemur hann á kantinn, hár bolti fyrir. Axel með boltan fyrir, en þetta er misheppnuð sending. Málspilna sem að Mosfellingar eiga. Ekki mikið eftir á klukkunni. Afturelding virðist og er á öllum líkindum á leiðinni á Laugardalsvöllinn. Það var spáð fyrir þessa viðureign að Aftureldingamenn væru mun líklegri og þetta er að spilast nákvæmlega eins og sérfræðingarnir sáu þetta fyrir sér. Þeim líður vel að sjá Fjölnismennina vera að leika boltanum hana í eigin marktæk. Sækjum við upp hérna hægra megin. Ágætlega að spila hérna en hann er rangur.
Markspyrna sem að Mosfellingar eiga. Mosfellingar gera breytingu á sínu liði. Arnór Gauti Ragnarsson fer út af og inn á kemur Bjarni Páll Linnet Runólfsson. Líklegast bara að hvíla Arnór Gauta fyrir leikinn mikilvæga móti Keflavík. Hann hefur ekki beitt sér krafti í deildinni í sumar vegna meiðsla. Var frábær í liði Aftureldingar á síðasta ári. Gífurlega góður leikmaður og flott í Aftureldingu að halda þessu leikmanni. Hann á skilið stóra sviðið í efstu deild og þeir eiga tækifæri til þess að láta Mosfellinga dreyma á laugardaginn. Það er bara einn leikur sem að skilur á milli. Suðurnesinn á móti Mosfellsbæ, það verður ekkert flottar eða það. Það er góður stuðningur í stúkunni. Báðar stuðningssveitir hvetja liðið til dáða. Það er gaman að heyra. Fjölnismenn vinna boltanina. Gummi Kalli með misheppnaða sendingu saga leiksins. Þetta er raun og verið grátlegt fyrir Gráarsbúa að horfa upp á liðið sitt. Ekki ná að setja mark sitt á leikinn. Já, liðið hefur ekki spilað vel síðan miðjan júlí. Þá fór að falla undan fæti. Já, það byrjaði raun og veru á þessu velli þegar að Dalvíkingar komu. Sá leikur fór reyndar í jafntefli en eftir þann leik fór að halla undan fæti á Fjölnismönnum. Og í raun og veru áttu Dalvíkingar að vinna þann leik. Þetta eru menn Axel Freyr, boltan fyrir en Jökull. Já, hann grípur þetta örugglega. Það verður nú fróðlegt að vita hvort að einhver lið fara að narta í Fjölnismenn. Það er alla líkur að því kunni. Mikið af flottu leikmönnum í þessu liði. Við getum séð mikla breytingar inn í Gráa. Verður sami þjálfari við stjórnvölinn, við vitum það ekki. Það geti verið að ýmislegt geti gerst. Það eru tvöfald breytingin af Sýnist Ólíver Dagur Þorláksson kom inn á fyrir Daniel Ingvar Ingvarsson og Patrekur Orri Guðjónsson kemur inn á fyrir lið Aftureldingar og Sævar Atli Hugason fyrir út af hann er búinn að koma vel inn í þennan leik, Sævar Atli, hann tók kom inn á fyrir hann Elmar leysti vel úr því. Maggi treystir á alla sína leikmenn. Það er alveg þjálfari, leiðtogarnir þeir treysta. Já, hann vill hafa alla sína bestu menn tilbúna í stóra svið á móti Keflavík. En einn hái boltinn fyrir og hættulegt færi og aftur og vá, þvílíka markverðan. Jökull með brjálaða vörslu. Og ég fyndi að segja að þetta var besta færi leiksins. Það er 90. mínútu næstu. Það eru 5 mínútur bætt við. Það eru 5 mínútur eftir að þessum leik.
Ég get svo svarað Gunni, ég held að þetta sé svo leikur sem minnst hefur gerst sem við vorum vitni af. Það er nákvæmlega ekkert gerst í gráðunum að Mosfellingar að sigla markmiðinu heim að komast á Laugardalsvöllinn. Góð barátta hérna. Fjölnismenn fá innkast. Þeir eru í engum vandræðum að leysa úr þessum aumu sóknartilraunum Fjölnismanna. Sækja hérna hratt núna Fjölnismenn. Fjölnismanna greinilega hafa bara gefist upp hérna í lok leiksins. Skyndisókn. Þeir geta bara haldið boltanum í rólegheitum hérna. Þeir missa boltan hérna. Hættuleg staða hérna. Hrannar Snær í góðri stöðu. Hrannar Snær með bolta fyrir en Fjölnismenn verjast þessu. Þeir vinna innkast. Það var að spurningunni, hver er maður leiksins hérna í Voginum í kvöld? Er það bara afturöldingarlið í heilsinni eða er það markmaður liðsins Jökull Andrésson? Já, ég vil velja Jökull. Heldur allan að markið eru hreinu og það var markmið afturöldingamanna. Stjórnar vörnin eins og Hersöfingi, kallar vel út, stjórnar þessu vel. Gífulega góður markmaður. Varði vel áðan og er bara búinn að vera svo kóngur í ríki sínu. Þótt það er ekki mikið reynt á drenginn en sá er stýrt liðið sínu vel. Þetta er bara að renna út í sandinn hérna. Afturöldingar á leiðin á Laugardalsvöllinn. Það er deginum ljósara. Við óskum Mosfellingum innilega til hamingju með þennan sigur í þessu einvígi. Já, þá fyrsta liðið í sögunni væntanlega til þess að komast tvisvarsinnum í gegnum þetta umspil. Í fyrra mættu við Vestra og töpuðu þar en hvað gerist á móti Keflavík? Þeir eru allar með blóð á tönnunum og allir eru klárir. Já, ég er ekki frá því að maður bara haldi með nágrunum í þeim slag. Já, við gerum það. Maður er alltaf með tauga til Mosfellsbæjarins, fallegt bæjarstæði. Dóri kemur boltanum í leik. Löng spyrna fram. Það sjálfsögðu éta afturlingar með þetta. Fjölnismenn að tínast úr stúkunni. Þarna er dæmt aukaspyrna. Gráður búið að greinlega ekki ánægður með hvað ég sá hérna í dag frá sínum mönnum. Axel reynir hérna. Lúkas Brett. Þetta er að renna út í sandinn. Það er köttur út í mýri. Síðasta tækifæri Fjölnismanna til að setja mark. Langur bolti. Og Mosfellingar verjast þessu eins og öllu öðru. Viljálfur kíkir á klukkuna. Og flautar hér til leiksloka. Fjölnir 0, Afturelding 0. Afturelding er komið í úrslitaleikinum umspil. Til hamingju Afturelding. Í sæti í bestu deildinni. Það sem... Maður leiksins okkar mati Jökull.
Alveg klálega og bara til hamingju Mosfellingar. Þið áttu þetta svo sannarlega skilið. Fjölnismenn áttu engin svör við varnarleik Mosfellinga og raun og veru ótrúlegt hvernig þessi leikur þróaðist. Það gerist í raun og veru ekki neitt. Og það var það sem afturhaldingamönnum dreymdum og þeir fagnaði þetta með sínum stuðningsmönnum. Það voru leiðin á Laugardalsvöllinn verðskuldað. Fjölnismenn áttu ekki breykinn í dag en hetjuleg barátta samt sem áður. Við þökkum fyrir tímabilið. Takk fyrir okkur. Verið sæl. Verið sæl.